abuzaseza kufakela mina kodwa usaqhubekeka nawe nangomsebenzi ndizokulela apha neentlungu zehla intlungu ngandingulomuntu nangoku ke ndisenabo bakusho niyabona mosiloku bendibe ngayo ndibe ilokwe le lokwe inayo nevesti ngaphasi yabona ngala magusha ndafaka nje la magusha iyodwa le lokwe kaloku into eyenzekayo uthixo wasidala sodwa thina bonke bantu babhinqileyo siyafikelela kulaa nto eyinasikeyo e-hot flashes qha kodwa izawuhamba ihambe phela senjuba ndinyamezeleyo nabantu ayidanga kodwa kodwa ayidanga ndiyinyamezele uba ndiyayazi uba yonke into inexesha layo awuzuhlala uloko ndiyabulela kosomandla ndibulela neefemeli zethu seziphilile abantu basemakhaya umntu nje mnandi nabaphangela bayaphangela kodwa usista wam lo wayeyeka wafumana ingozi ndandike ndatsho wayeke wafumana ingozi wanikwa isipenshini engekafiki unyaka wakhe bephambi ufika kulo nyaka aza kuya penshini kodwa wayewanikwa isipenshini so wanikwa beshena imali kwabikho sentshona ngokuhleli phaa kwakhe yazenzela utheyile abe ngokudibaniso ora uhleli kakuhle ndizogxinisa mina kwinto yoba oko sasitshatele kule mizi sasitshatele oko sasihleli zange nabazali abasekho oko sasihleli sasixele ndikulela njalo ndizolihlekisa nangento yakhe yasehleli mina sihambile ngisotshata ngapha enyanga uyabuza ke ngoku yeyiphi ngoku lo mtshato usindidibane kumtshato ndathi hayi njani kaloku eyam yeyakhe neyakhe yeyam umtshato wethu uzawuhamba olo hlobo for life ayikho enye ndithi ithini nala ndinjalo kuthiwa injalo sento sabe sitshatile ke notata kabe ngoku ke ngoku nabo iyazinto ezeka njengoba nje oko mna yaba ndinone licingwane apha kuSeptemba siyahamba sibheke eMisha Spain sothengela abanikeyo kungade sehla kunecingwana na sisemakhoseni siyehla apha kuSeptemba uzabe necingwana njengoba siza kwehla nje nenye into endiye ndinihlekise ngayo njengoba nam ndinesilingibheke naye uthe uyamfuna unotasana uthi ngunotasana uyayiva uthi hayi velekazi apha ndizahamba ndinonotasana uzafuna kwakho nam ndifakwa unotasana sibe sendisho kuyinto emnandi and okoko sasibambene into ethu inye okoko khona uba ibitheni oku into ethu yathi ingathi ndifakwa nebhikazi ngenje nje ihambela phambili okoko ayikho enye ndiyayishiya nje